Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta supel. Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super. P'esei nos ta bin. Oyentenan bon tardi, bon siman, felis djaluna i awe nos ta e bek live, no, mi ke manda en persona den studionan di Voz Boneiru. Tabata un basta un par di dia nos tabata pafor, nos ta e bek na Boneiru pa sigui ku e lucha. Naturalmente un bon tardi na tur ku ta skucha nos di tur parti, na Boneiru, nos islanan ruman, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, asta na Hulanda i tur otro parti di mundu. Nos sa ku ta un programa hopi hopi skuchá, pasobra tur hende sa ta e programa Nos Bèrdat, si, Nos Bèrdat ta trese hechos, facts, i Semper ku e meta pa konsientisá, empoderá i di mes hasi nos pueblo mas fuerte pa por komprondé e e asuntunan mihó, e asuntunan ku hopi bia no ta wòrdu atendé pa otro gruponan, otro medianan, otro programanan. Nos ta nos a keda para hopi steady riba un parti kaminda nos derechonan di e pueblo, di e parti principal nos a sali for di dje i di mes handle kuné i nos a bai pafó di Boneiru ku e situashon di Boneiru, ku e situashon di e parti ku nos ta enfrentando komo boneriano i enfrentando komo pueblo. Esei tabata nos kaminda nos a kana i nos a kane steady steady tur na kòrda. Sinku aña pasá, kuantu aña pasá ku mi a papia e mes tipo di tópiko, mesun liña nos a keda papia riba dje, nos mester buska asistensia, yudansa, aserkamentu internashonal pa deal ku e situashon di Boneiru. Situashon di Boneiru no ta algu lokal so. Naturalmente nos tin e polítikonan lokal ku a konspirá, ku a yuda hinka nos den e kos aki, ku tin nos tene den e kos aki, ku nos ta aki, pero Nan mes no por saca nos for dje, nan mes no por soluciona e cosnan pasobra nan ta deal cu algo di un pais riba un nivel internacional cu ta e practicanan aki nan a haci pa semper ke manera bo tin cu atende riba e nivel y cune. Entonces nos a cambia tur nos strategia di kela pleita cu otro na Boneiru, bringa cu otro na Boneiru over di situacion aki y bay busca wak con nos por haña asistencia internacional pa handle nos situacion di Boneiru. Bon. Den kuadro ei, awe nos ta e bèk despues di e kuminsamentu di aña nos ta afó, awe nos ta konta 1165 dia promé ku nos a bolbe Boneiru di den lucha internashonal pafó di Boneiru riba e riba e parti di pone Boneiru bèk riba lista i nos ke kompartí e gran notisia. Nos a mand'é den un Komunikado di prensa un par di tempu pasá, un par di dos siman pasá, pero mi bolbe ripitié, Boneiru a marka historia, historia real. Real nifiká ku den historia di mundu. Den historia di Reino Hulandes, den historia di e parti aki di di e parti di hemisferio aki, nunca prome a logra locual cu nos a logra. Nos a logra pa un pais di Bahamas a entrega, a somete, a hinca resolucion di Boneiru, pa wek riba e lista, den ofisialmente formalmente den e sistema registrashon di Nashonnan Uní luna pasá. Esei ta algu ku nunka promé no a sosodé den Reino Hulandes ni den niun di e paisnan ku tabata ainda ku ta moviendo nada e ku algu asina no a sosodé. Esei tabata e esfuerso ku nos a bin ta hasi, e dedikashon nos ta bin ta pone na e kos aki sakrifisionan, sakrifisionan inkreibel pa por a trese e kaso na nivel e mas haltu di mundu. Dikon? Pasobra na Boneiru nos tur ta biba, sinti, eksperensiá hopi kos ku nos ta keda drai den un sirkulo akinan huntu ku nos politikonan, nos lidernan, nan ta keda tuma gobièrnu, lanta gobièrnu, Deputado nobo, deputado ken aña den aña afó vota, bole baha gobièrnu, bole vota atrobe i kada biaha e sirkulo ei ta drai, anto kiko ta e resultado? Ku e pueblo boneriano ta kabando, ta birando e minoria sistematikamente institushonalisá, no ta pa kasualidat, no ta pa niun, ta algu. Esei ta e parti kaminda ku nos a a bai e kaso di manera internashonal. I internashonalmente awe, awor, no ta un kaso di Boneiru ku ami a papia òf di dje òf ken a bisa algu. E ta algu ku a presentá na e nivel mas altu den e parti ofisial di Nashonnan Uní ku nos kaso a wòrdu vislumbrá na tur paisnan di mundu. Tur pais di mundu a haña e dokumentu kaminda nos kaso e resolushon ku ta deskribí kiko ta a pasa na Boneiru, di kiko anto kiko ta e solushonnan pa e. Anto esei ta lokual nos a bin ta bringa p'e i el a sali fo'i den nos man manera nos a bisa e ta aiden. E ta e ta aiden formalmente ofisialmente i esei nos a tabata e trabou duru duru ku pasobra nunka e koki no a sosodé. Anto no algo bisa ah ban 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 traha ban ban puntra ken ban buska ken pa ban hacié ta algo ku eigenlijk no bisa no tabata tabata imposibel nos a logra esei tur e bisa tur e sacrificio un bia mas tur e esfuerzonan i kiko significa ku e Nos caso ke bai Boneiru su situacion no ta algo cu los nos lo disparce silencioso mas. No algo cu por splica ya ene nan a ke haci kico ene nan a haci cua na Boneiru ke mende no ta algo asina mas. Ke mende ta algo cu cu tin e e e como se tin e cobertura internacional n'e momento aki. Ta algo cu a yega na e nivel di. Nivel di mas haltu di mundu. Anto esei ta e notisia ku nos tin i di mes nos lo sigui kombersá mas ki ratu i nos ta seti ta yegando un djis aki pa e yuda pa e sigui pa e sigui partisipá den programa huntu ku nos yuda nos pero tambe nos tin ku huntu ku nos Davika tambe ku tabata un parti prinsipal den henter e lucha internashonal aki. Davika kon bo mira e situashon? Mucho mucho hopi cansa tired I've been away for 6 months so the we can't what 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 can we say is the Bahamas country sponsor the resolution for Bonaire it put the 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 Bonaire case into the world and submitted so this is the first step to put Bonaire on the list of non-self-governing territories so congratulations Mr. Finies on that magnificent awareness and um, what, what, what the thing that is what we have been working for all these years, we have seen some progress. So congratulations, Mr. Finies. What's your thoughts on that? Si, naturalmente no tabata, manera Vika a bisa, no tabata algo fácil, no fácil no, imposibel, casi imposibel, pero nos tabata asina determiná ku nos no a give up i nos a sigui duru duru i sigui kana. e kaminda ei i esei ta lokual Vicky ta splikando ku tabata un logro inkreibel pasobra e ta mir'é di pafó, pafó nifiká ku el a eksperensi'é komo un di e partisipantenan prinsipal den henter e tur e kaminda nos a kana na Nashonnan Uní, tur e kamindanan ku nos a kana na na otro gobièrnunan di paisnan ku hendenan no por no por maginá mes pasobra algu asina hopi hende ta ta hasta pensa ei pero pero tur kon aki awor ki tin e dokumentonan den Nashonnan Uní kaminda ku por mira e e e resultado resultado ku ku nos a a traha riba dje tur e añanan esaki ta formalmente a yega n'e nivel ai. Formalmente nifiká ku ku mi a bolbe ripití ku un resolushon, ku un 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 deklarashon ku meskos ku nos a pa di tempu pasá nos a tene di deklarashon di kontra sklabitut òf algu asina ei, e asuntu di sklabitut, esei un deklarashon e nivel a yega. Sidney a yega mientantantu aki. Sidney, mi sa ku bon tardi. Si, nos a tin sa dal bai Sidney, kuminsa kuminsa e parti ku nos a kuminsa spierta ku nos a nos ta tin un par di komunika komo sa nos a atende ku prensa e lastu dos dianan ora nos a yega anto mi ta mi ta kontando over di e splikashon kiko nos a splika na prensa over di nos regreso kiko nos a logra eigenlijk pa Boneiru. Den esei nos a pasa den me kere den dianan aki nan ta bai hasi notisia tambe den den e medianan esei lokual ku no papia den media ayera ku antayera den entrevistanan mi ta mi ta brief hopi hende òf mi ta papiando be djiki ku e e skuchadónan ku ta sigur klabá pa sta pa wak kiko tin awe si awe nos a bin trese un notisia ku Boneiru su kaso no ta un kaso di ami ku bo a papia djaluna so na radio ta un kaso ku henter mundu a hañ'é e deklarashon di Boneiru presentá via e pais Bahamas na Nashonnan Uní formalmente den e sistema el a wòrdu entregá. Ke men di esei ta algu un stap ku a sorpresá henter mundu. I e sorpresa nos amigunan bon tambe ku semper a tene nos 70 aña òf mas silensiá. Sidney, bo ta ei pa take over? So, ami mi ke hasi un pregunta òf nos bai riba un par di kosnan tambe ku ku nos tin pendiente. Sí, bon tardi. Bon tardi oyentenan. Danki di ta ku nos. Mi diskulpa pa e orario. Mi ta move di dos kaminda, anto kaya ta será tambe, hustamente meimei, anto esei ta trese e situashon di awe. Pero nos ta ei, anto den programa nos tin huntu ku mi señor James Firins i señora Davika Bisesar Shaw presente in the house, manera nan ta bisa in the house, on the island, ya, riba e lugá, riba e lugá i in the house. Sí, bon bini na boso mes lugá, ami ta bisa. Bon bini bek. Sí, James, mi a tuma nota, bo tabata trese dilanti e tópiko prinsipal, bo por bisa esei ta e meta prinsipal ku a bai kuné. A a bai pa bai logra e meta principal ei, anto esei bo tabata trece dilanti, esei ta berdad algo cu lo ta bon pa den programanan cu ta sigui pa nos acerke di diferente angulo para para ke tu na dje, trate, splike, etc. Pa e oyentenan comprendele bon. Esei tabata e meta ku a bai kuné, no a bai ku nada otro den mente i esei ta e loke ku tabata kana su tras tur e momentunan. A bisa tambe ku ta bai pa esei, anto esei den gran parti ta ta e kaso, ta lográ den gran parti, anto esei ta ora ku bo tin algu. Pone bo dilanti, anto bo ta bai p'e, anto bo no ta kambia segun tempu ta kambia. o segun hairu, bientu, laman, koriente, etcetera, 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 ora un hende keda keda riba e ruta, ora un hende keda sigur sigur riba i tras di loke ku el a pone su dilanti pa e bai logra. Bon, esei sigur ta bon notisia. Biniendo programa mi tabata tin esei komo e di tres topiko pa nos trata, pero ta bon pasobra ta bon pa habri kuné. Anto djei nos ta sigui ku e otro partinan, sobra mi a mira ku tabatin diferente komunikado di prensa ku a sali ultimamente, diferente. Uno di nan sigur sigur ta un komunikado di prensa ku ta titulá, ta uno di bintiun di yüli, E ta titulá Un otro derota pa Hulanda na Nashonnan Uní. ECOSOC ta reafirmá apoyo pa teritorionan sin propio gobernashon. Reafirmá, pues nan a afirm'é kaba, awor nan ta reafirm'é. E apoyo, pues ECOSOC ta reafirmá apoyo pa teritorionan sin propio gobernashon. E ta interesante, ya komo nos ta papiando dje tópiko, teritorionan sin propio gobernashon, ta interesante pa sa ku si e asuntu aki a bini na votashon, anto kon e resultado di e votashon tabata. James, kiko bo por konta nos di e parti aki? Mi sa ku a sali un komunikado, pero tòg ta bon pa papia di dje, asina e ta drenta mas mihó den orea di nos oyentenan. Sí, pa, danki Seth. Pa komprendé e. Un di e benefisionan prinsipal di ta riba e lista di Nashonnan Uní ta ta e apoyo di e organonan mas mas fuerte di Nashonnan Uní ta ECOSOC, e parti kaminda e parti ekonómiko i sosial di Nashonnan Uní. Bou di esei ta resortá kasi tur e tur e sistema di Nashonnan Uní ta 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 resortá bou di dje. Ken ora bo tene kuenta di pobresa, di di naturalesa, di edukashon, di tur e temanan prinsipal ku hende a konfrontá kuné verbalmente via di UNICEF, via di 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 UNDP, Union di e Fondo di Desaroyonan, asta e parti ku nos a papia hopi hopi di dje ta e e goalsnan sustenibel, sustenibel, Sustainable Development Goals, tur e kosnan ta e parti mas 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 organisá mas grandi nashonnan ta kai bou di ECOSOC. Anto kiko esei nifiká? Dor ku e paisnan, manera e teritorionan sin propio gobernashon, den nos kaso nos ta nos ta un pais asina pasobra nos ta nos ta wòrdu atministrá dor di Hulanda, no a bisa nèchi pero ke manera pasobra bo gobièrnu na Boneiru ta disidí bo kosnan, esei nifiká ku bo ta wòrdu atministrá dor un pais 8000 kilometer mas leu en esei ta duna bo e karakterístikanan di un teritorio Sin sin propio gobernacion, a un territorio administra externamente dor otro un pais. Lo no bisa asina, aunke nos politiconan no ke papia bo decoran, no ke no ke bini a nivel aki, pero nos tin ku trece tur hende na nivelnan como de ki ta kiko a pasando ku Bonaire realmente. Anto den caso ei e e organisacionnan ei ta nan ta pone fondonan disponibel, proyectonan disponibel y tambe asistencia na territorionan ku mester wòrdu desaroya. Den nos kaso, nos ta un nos ta un pais ku a den desaroyo ku mester sosten pa wòrdu desaroyá. Anto Hulanda hopi bia ta usando nos na su manera mas kominibel pa e ta no e tussen persoon di nos. Komo esun ku ta na nos parti ta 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 buska e e asistensianan ei, pero te ora ke yega Bonaire el a yega ku yen di otro nòmber, ku yen di otro saka portret òf kos sin e realidat. Pasobra nos no ta den parti di e. Nos den parti di e parti di e negosiashonnan internashonal, ni envolvimento internashonal, ni nada. De bes en kuando laga algu slèk den pa un hende na Boneiru òf algu asina, pero esei no tin nada aber ku e e bòdi grandi mes di e henter struktura ku tin. Mi sa bai muchu dip, pero lami bin bèk hopi rápido. Ta si, pero esaki ta e parti un di e parti mas prinsipal, pasobra ta einan e desaroyo di un pueblo ta, ta einan nan por yuda asistí, ta einan. Awor kiko ta e e. E noticia akinan. pa komprondé ku e paisnan nashonnan ta yuda nan semper, esei parti di e proseso, pero ta un e ta un desishon di Nashonnan Uní bou di e e kuminsá bou di e grupo di ECOSOC. ECOSOC ta konsistí di 54 pais. Kada un tin kasta tres aña nan ta rolreer par di nan i nan sali un grupo bo lidera un grupo anto asina asina e keda. Enton e ta no ta Nashonnan Uní su Asamblea General ku tin shen noventa i tres miembro esaki ta un supdivishon ku spesialmente spesifiká pa deal ku esaki pero aidea nan ta tuma desishonnan e desishonnan ei hoy bia ta bai consensus òf Of tambe por bai votashon. Anto e kaso ku mi a splika, e parti di esaki mi a splika un tiki, un tiki, un tiki, un tiki tekniko, pero mi kere ku no por desifré bek, ta ku e yudansa ta pa e islanan manera nos of e islanan ku den Karibe of otro parti di mundu ku mester nesesidat, p'esei nashonnan ta pa yuda nan. Anto p'esei awor e mesun grupo ei a haña bon. Ku ku Hulanda ta parti un grupo ku haña bon ku no ke vota na fabor di algu a abstené. Mesko abstené. Esei no bisa derota paso e no ke duna e e e lokual ku ta tabata semper e e kaso pa islanan asina pa duna nan e asistensia Nashonnan Uní mester duna e e anke parti di e komité e grupo ku ta supos pa take care di nan. Esei ta nan idea pa pa yuda e pueblonan, e islanan of pueblonan, no isla so, pueblonan tambe ku mester asistensia anto nan ke hala atras bisa nos ta vota. Ta meskos nan sa nos ta nan no a vota den e e e esun di slabitut, esei tur hende kòrda awoki no, kon Hulanda a hala atras, tur hende a bira loko di islanan aki, kon Hulanda Esun ku Gana a presenta. Gana a presenta e elekshon, Hulanda no kier a sostené, ke mende pa wak ku nan tin dòbel kara. Esei di ku nan tin dòbel agenda, dòbel kara. Nan papia masha bunita ku tur hende, nos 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 ta pidi pordon, nos ta nos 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 ta yuda, pero kaminda nan mester pone nan nan paso tras di dje, ai nan a hala tras wak kon nos mester saka nos sòm. Pero esei no bèrdat, pasobra mundu a disidí huntu, esei la bai na votashon, anto. Einan mi ke yega. Dos dos punto pa nos yega na e votashon ei, anto pa dje nos por splika mas mihó e ròl di e gobièrnu hulandes den esaki. Ecosoc, pa e oyentenan ku ta gusta buska e informashon pa nan mes, Ecosoc ta para pa Economic and Social Council. Di Nashonnan Uní. Anto manera James bo tabata bisa kaba, tabatin un elekshon, no elekshon, tabata tin un votashon pa algu pa reafirmá apoyo. Anto e votashon ei den un di nan den e seshon ku tabata tin dia 21 di juli. Li, mi ta mira, tabata tin votashon. Anto estadonan miembro a vota. Kon e resultado tabata? E tabata 31 a vota na fabor. Un a vota kontra i 17 a abstené. Anto un di esunnan ku a abstené ta Hulanda. Esei esei ta e notisia. Pa hende nan sa ku ku Hulanda no ta de amistoso ei manera nan a mustra ei pa hendenan, pa pueblonan manera nos ku tur mester di asistensia pa sigui kana nos kaminda di desaroyo. Anto esei nan a demostrá bia pasá ku e resolushon di Gana, pero awor ke nan a demostr'é atrobe kaminda ku nan mester lokual nan papia obi dje si nan ta sostené islanan así ku nan ei, pero kaminda nan mester hasié Nan ta purba boicoti'é, pero dor cu e Nacionnan Uní ta un organisacion democratico, so hopi hende ta duda den Nacionnan Uní. Nacionnan Uní paisnan cu si sa cu mester yuda nos ta ta pasa ta dicidi hunto cu pueblonan mester worde yuda, mester worde tene sigui. Ta bes nan bisa reafirma pasobra ta algo cu a yuda tur e paisnan aki sigui crece y sigui desaroya. Anto bo por bai bisa bo no ta haci asina mas, ta kico ta para di nan ora ei? James, un pregunta mas. E pais cu a cu a vota contra, bo sa ta cua? Si. Un, den Nacionnan Uni tin un pais. Ku ta vota kontra tur kos di dekolonisashon, Sidney. Tur kos ku tin aber ku islanan chikitu ta Estados Unidos. Hopi hende tin otro un bista Estados Unidos pafó aki, pasobra nos a wak notisia televishon, pero Estados Unidos ta kontra tur kos tin aber ku islanan manera nos ku a buskando un manera di biba mas mihó, a buskando nan desaroyo, a buskando nan derechonan, e ta vota kontra tur biaha. Tin biaha e wòrdu e ta wòrdu kompañá tambe pa e otro ku yama Israel, nan dos, pero e e no ta den parti ECOSOC. Pero esei nashon Estados Unidos ta esun ku a vota kontra. E ta remarkabel, anto e ora e bo ta haña e dieshetenan ku a apstené nan mes di voto, pues e ora ei nan a mustra di no ta karni, no ta piská den e asuntu aki dor di apstené di vota riba e resolushon. Anto entre esnan ku apstené, manera bo ta bisa, Hulanda tabata. Sí, hopi biaha nan ta hasi kosnan aki pa konsenso, no? Konsenso mi nos tur ta hasié. Anto hopi biaha esunnan ku apstené ta esunnan ku promé boikotié pa e kos no bai dor. Anto nan bai nan bai forsa un votashon ori. Pasobra normalmente bisa básiko aki nos ta hasié huntu. Pero dor ku nan nan no ke òf nan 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 no ke pa e koki pasa, ori nan bai nan bai kuminsá wak kon nan por kampañá pa par'é òf stòp e. Anto dor ku e paisnan asina fuerte ku e koki nos koki tin sosodé pa e paislanan aki sigui kana, ori nan a bisa ban votashon. Anto ori nan ta vota kontra. Pasobra nan ta duna, peor nan ta duna cara. Nan bisa cu nan contra, pero nan abstene. Nan ta bay pa sorti un medio protesta. Pa musa cu. Ke mende esey ta e triki, e manera cu nan nan ta nan ta haci politica, paso cu cu hendenan manera nos inocente cu no sa mes kico a sucede den e e nivel halto ey. Pero esey no ta pesey mes Nacionnan Uni ta unda ainda nos a kere, ta unda e camindanan Ku nos lo por haña e kuminsá haña Hulanda por haña rèspèt, duna rèspèt bèk pa nos pueblo. Anto e ora ei e totalidat, e resultado a bira 31 na fabor, unu kontra, 17 ku a apstené. Mayoria ta na fabor. Sí. Anto e ora ei e ta pasa. Sí, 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 anto e sigui, tur kos ta sigui normal. Sí, sí, sí. Oké. I p'e motibu ei e título tambe ta bisa un otro derota pa Hulanda na Nashonnan Uní, n'e momentu ku ECOSOC a bin na votashon un resolushon pa reafirmá apoyo pa teritorionan sin propio gobernashon. Sí. Anto es otro derota pa kòrtiku pasobra nos a eksperensiá den lastu Mi sa mitar aña aki, tres ocasion caba cu Hulanda no tabata na fabor di islanan manera nos debe tene internacional. So esun prome tabata na no fin november no, fin november caminda a declara e cuarto comite a bin cu un dia internacional contra colonialismo den tur su formanan. Sa ta a bira dieskuater di desèmber, pa tene kuenta. Nunka no islanan manera nos, ku no ta no ta tin nada den Nashonnan Uní pa por a rekonosé ku nos no ta un isla pará ku por disidí ainda kai bou di atministrashon oropeo, hulandes òf tipo di kosnan asini. Nunka e no tabata eksistí. Nos envolvimentu den Nashonnan último aña a duna e e paisnan e kurashi pa hasi algu pa isla manera nos ku no ta riba lista pero tin un situashon ku mester wòrdu tira un bista riba dje de bes en kuando. Nan a bin ku un dia, nan a proponé un dia, anto e dia ta dieskuater di desèmber, Un dia internashonal pa islanan manera nos i otronan, anto Hulanda tabata aden tambe, el a, bo ke tende su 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 Argumento? argumento? Si. So el a el a forma un grupo di pais east ost oropeo pa bin hunto ku nan pa duna pa pa duna komentario pa dikon nan no ke pa pasa. Di un dia mas ta kosta hopi sèn. E dia ta kosta sèn? Sèn, si, ta kosta hopi sèn pa selebrá un dia internashonal pa is internashonal. Esei ta e argumento pa nan pa nan nos a vota. Ke manera Increibel pa e nan sa ke nivel pero tog tambe nan a perde mahos paso 104 a 103 pais a vota na fabor to nan tabata 40. e pais europeo nan a abstené ku un par Abstené di Sí. di di Esei ta vota. un di nan. Esun otro bo sa kaba ta esun di Esun Ghana, di Ghana. Ghana. Ke mei Sí, di den sí. mi sa den un mei aña òf ocho luna Hulanda tres bia a demostrá su kara kontrario di lokual ku e papiando ku nos hendenan tresiendo proyekto Boneiru na unda a bla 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 over miyon pero Sí. kaminda ku e tin sostené ku ki pa henter mundu kana e direkshon huntu e ta Hasi manera ku e tin ku kòrta e tipo di mi sa e derechonan di e pueblonan. Sa derecho ku nan kita, ku nan papia ta derecho. Si, Asun di e derecho. ta e ta remarkabel, e ta remarkabel pa nos pa nos djis pasa tambe dirèkt pa otro komunikado i kartanan tambe ku ta importante pa nos trata awe. E ta remarkabel. Ora ku bo realisá ku un nashon ku ta bisa di no tin kolonia mas, ku ta bisa di ku a dekolonisá su kolonianan ke tabatin, ora bini algu asina aki, Kiko lo ta un motibu pa bo no ta di akuerdo ku e rekonosimentu aki, e dia aki, e dia internashonal, e fecha internashonal ku ta pone atenshon riba algu ku abo ta bisa ku bo a hasi? Dikon lo bo no ke hasié? Dikon lo bo no ke ta di akuerdo kuné? E ta e ta remarkabel pa para ketu na dje esta si ta bèrdat ku bo no tin kolonia mas. Sí. Si ta bèrdat ku bo no tin kolonia mas. Esei ta remarkabel. Anta esei mi ke bisa sinti e notisia djawe ta ku nos bos a a break door. Sí. Pais a konfirmá lokual nos ta papia dor di pone resolushon aiden. Kende no ta un papiamentu di James òf parente na Boneiru, ta algu konkretamente entregá na nashon. Kende ta algu ku a sagudí nan un ratu, ku henter mundu un ratu, ku e koki tin tin algu mas, ku manera nan ta papia semper, nos ta kibra e silensio, kibra e barera ku nan ta tin. Mi ke bisa kuatroshen aña largu, por lo menos setenta aña. Di di silencio na e nivel aki. Di silencio cu a controla tur lidernan di e islanan aki, tur politico, tur hende cu ta kere purba haci algo pa yega e nivel di nan a worde para. Ta nos ta unico cu a cuminsa a break door di e barera di cu a logra e cos aki. Anto esey kico pasa avece den nos cu bonerianonan ta den cos nos a logra. Algo ku nan ta tin hermeticamente domina, controla di tur banda. Anto p'e motibu ei debí di ta organisashon sivil tabata posibel loke ku nos gobernantenan mes no a tribi. Dikon? Pasobra nan tabata sa ku nan ta bou di e kòntròl ei. Anto nan ta duna nan lès tambe. Nan ta mustra nan kiko pasa ku bo ora bo bo ke atendé ke kos aki. Nan tin eksperensianan, nan tin eksperensianan nan hasié, anto pa nan sa ku ora bo hasi esaki, esaki ta sosodé ku e lidernan. Nos a kòrda Sint Eustatius, nos Chenechi, nos a kòrda Wiels ku Betico, Ku hopi di nan ku a riska papia bai nivel i splika ei nos tin mas derecho, nan a wòrdu silensiá i kibrá. Pero nos a nos a pasa dor di tur e kosnan ei i i pone prueba, pone e no prueba, pone e e realidat den pueblo. Anto esei a bisa pasa loke pasa, pasobra nos ta den un den un Boneiru ta den un situashon di eliminashon den pueblo, pero e no e no a sosodé silensiosamente. No aki sinkuenta aña ekspertonan los bai splika kiko a pasa na Boneiru sinkuenta aña pasá, shen aña pasá. Awor ki nan ta parti di e proseso di e koki lokual ta pasando aki i esei tabata nos lucha. Si no nos lo pète gota na seti otro siman, awe ki dia? Djaluna no? Kai sigur henter siman aki no tin diskushon over di politika na Boneiru, ken ta diputado no, ken baha. Tabatin esei siman pasá. Luna pasá, aña pasá, dos aña pasá, tres aña pasá, dies aña pasá. Koe nos ta bezig kuné stret bai. Sí, sí. Anto tin elekshon na kaminda, nos ta sigui esei trobe, pasobra esei ta nos kos. Pero mes tempu ku nos ta pleita, bringa ku otro na isla aki, nos ta perdiendo tur kos. Anto awor ku mi ta bisa eso, awor ku tin, tin, komo mi sa, tin statisticamente pa mustra, awor aki nos ta tres nativo, tres lokal den di dies hende na Boneiru, nos ta menos 30%, den menos ku dies aña nos ta por ta unu den dies. E isla aki. Esei ta un un crisis humanitario. Pero ta silencioso. E ta algo un ta sintié, un ta sintié, no ta yega bati bo cabo man of tipico na pa bo grita. Ta simplemente na traha un un ley nobo, otro un ley mas, otro un otro un otro un maneho nobo, otro un polisa nobo. Anto einan a keda schuif tur hende basha for e isla ki kita nan. Anto esei a bisa, anto esei no ta sila, e ta un silencio mas i no a sosode si un hende bisa pero no ta sa nunca kiko pasa na Bonaire, awor ki nan sa. Esei ta e trabou duro nos ta tin, nos ta logra esei pa mundu sa kiko a pasando na Boneiru. Dos siman pasa mi a papia di settler colonialism. Bo ta ku un nomber nice ku bo prome bia mi tende, Mi a papia Kolonialismo di asentamentu. Asentamentu. Na papiamentu. Settler colonialism. Si. Nunka mi ntende esei. Dus bai e lugá, bo tin ku pens'é literalmente, bai e lugá anto sinta den dje, bira parti di dje, anto keda yena, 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 yena. Esei ta e kolonialismo moderno, un dje formanan, un dje karanan, settler colonialism. Pa nos pasa p'e siguiente, nos a papia worde di control. Control tambe tin hopi cara. Anto mi tin ganas pa Vicky, Davika, tambe drenta den. A bai un open letter concerning the Dutch cabinet decision to criminalization of public expressions in Bonaire. Sí, it's a very, very disturbing development. Tell us about it, anto James bo tambe ta ta drenta den pa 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 trece e asunto mas cla dilanti pa nos oyentenan ta na altura. Nos ta papiando di control, no? Hopi manera pa bo controla un pueblo. Yeah. Yes. Yes. You see, Sidney, For example, the only reason that we are getting all the laws, these laws are not made for us actually, they're made for The Hague, right James? For Netherlands. For the Netherlands, sorry. For the ne in The Hague for the Netherlands. And in the Netherlands, the laws are probably justifiable, but that's why when uh, when Clark Abraham, Ch Elvis Chinchu, and Daisy Coffee in 2017 agreed to embed Bonnier in the Dutch constitution, this is the results. Because all the laws made in the Netherlands, well, we will get them too. And our island cannot sustain this type of laws. It's, it cannot sustain it. And it is illegal and it's against international law. There's no, no evidence of terrorism on Bonaire. There's no evidence. Konta nos di e lei. Tell us about the law, Vicky, and then you can. Yes. Well, I'll give James. James is more versed in the Konta nos international di e lei. Papiamento. He can explain it in his own language. Si. Si, e, e, e ta e lei ku resientemente a wòrdu hasi pa gobièrnu hulandes. E ta bai over di kriminalisashon di ekspreshonnan públiko na islanan bes, Boneiru, i na Hulanda. E ta un lei pa Hulanda, pero nan ta konta pa Boneiru tambe. Anto e lei ta ta bisa ku òf ta e puntonan den dje ku ta e partenan hopi peligroso ta ku òf glorifikashon òf mustra sosten públiko online no ke men riba pasobra hopi hende manera awe tardi hopi hende skucha nos nan ta online. Tambe. Si, tambe. Si, nan scucha radio, pero nan ta online tambe. Pasobra nos ta via Facebook, via e, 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 como sa? Y mas atardi riba YouTube tambe bo por scucha. Nan ta sigui nos. Esei ta online. Entonces esei ta e manera moderno cu nos por. Hendenan por sigui desaroyonan sin mester mustra nan kara, nan ta nan ta nan ta un derecho ta di nan pa haña informashon. Informashon i ekspreshon ta un derecho humano. Awor e Den bin konstitushon konstitushon hulandes hulandes tambe. tambe. Derecho humano internashonal pero tambe. Awor nos sa tambe, nos di ka bisa, imposibel bo por bin kompará islanan manera nos, Saba ku 2000 hende, Sint Eustatius 3000 hende, Boneiru awor ke aña banda bin 5000 hende, bo por kompara nos ku paisnan kaminda ku nan aki ta eshonan, manera Europa, Medio Oriente, loke sea ku tin problema di kosnan aki. Bo por kue un isla manera nos, ta hendenan ku di baina nos tin miedu di habri nos boka mes, esunnan tin ku tin den den media ku a proba splika un kos, a bisa duna nan opinion Buta kos riba nan. riba Facebook, bin ku un lei pa spanta bo, so pa spanta bo ta, pasobra nan bisa bo, nan bisa bo e ora bo por haña kastigu di prizòn, bo por haña but, bo por haña tur e konai. Anto e ta e ta kontradisiendo bo derecho di ekspreshon liber sin bo bin ku algu kuminsá ku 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 parameter no sa ku ta limitá nan kos. Esei ta algu ku asta na Hulanda mes Nan a nan a a bring'é awor dikon bo por Boneiru bo por y'a pone riba dje pasobra na Boneiru tur hende por bisa nada. Sí. Ta esei ta e problema. That's the problem, the elected politicians, the people elect these politicians and the politicians are not representing the people. So who the politicians representing? Because these laws really really don't it it affects the people and they are supposed to protect the people and no one no politician is speaking out against it and that's very very disturbing. Anto nan a duna nan dunando e poder na por ehempel na gezaghebber. Gezaghebber tin un ami ke bisa bomba ta un palabra nechi pero mi sa mi sa di kon a sali rapido asini pero no tin un manera te esun te disidi ora di e pueblo E wes. E wes e me manera bo ta bisa e mes ta Abogado, e mes ta juez, manera bo splica tur ora. E mes tur cos. Esey no por, e coki bo ta trapando derechonan internacional di hende. Esey nan ta comprende pasobra Hulanda tin e sendencia ke trae ley, e tin conta pa tur, pa nos tambe. No ta asina. It's unacceptable that an individual can do that. Un hende por haci, e mester un proceso, pa haci cu nan mester un proceso huridico Pa determiná ku ta algu bèrdat ku por trapa derechonan fundamental di un hende. Bo por pis traha un lei bisa abo ta disidí kiko bon òf malu òf kiko abo a haña ta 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 pasa grens ku kosnan ei. Pasobra abo no tin e kapasidat pa esei. Esei no ta demokrasia, esei no ta derecho, komo esei estado di derecho mas, esei ta esei abo pasa riba tur kos ku Años nan mundo a bringa pa yega ne. Bo bai bek un nan tempu kaminda ku den plantashi tin un gobernador. 300 years ago. Si, kaminda tin un gobernador, pasobra e gezaghebber ta un gobernador ke ta bai apuntá. Mi duna un ehempel no. Apuntá. Nan a dun'e orde pa bai deal ku nan den lugar. Nobody voted for the governor. So that's the problem. Típiko kosnan diskushonnan nos tin ku hasi nan pasobra si e pueblo ya ta asina. Dikon gezaghebber mi a duna den ehèmpel dikon bo no ta atendé otro derechonan di e pueblo ku si ta wòrdu trapá konstantemente? Dikon ta esun ku Hulanda trese pa boso si boso tin ku bai atendé kuné? Anto esunnan ku bo sa ku e pueblo a sufriendo, e pueblo atrapando, sa esei ta papia over di nan, ta hasi nan kaso. Rekorda ku nos ta bin ta papia over dje aki. Ta kosnan Ta importante ku mester wòrdu hasi kaso? No. Ta esun ku Hulanda bisa bai bai wak kon por spanta hende nan na Boneiru ku lei aki, anto esei si nan bin kuné. Loke a nan kuminsá yuda nos, nan ta bin ku nan. E ta e E papia hopi seni? No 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 bon papia hopi. E ta esplikashon pasobra e ta pone mi pensa ami ta mira ku ku e tarea aki E ta hinka nos gezaghebber den un situashon vervelu. E ta hink'é den un situashon pèrtá. So e tin ku bai deal kuné riba e isla. Anto, ki ta pasa si e no ta di akuerdo kuné? Ki ta pasa ku si e no ta di akuerdo pa bai deal ku e habitantenan na Boneiru, meskos ku e commissionernan na Saba i i Statia? Kiko ta pasa si e no ta sinti nada pa e bai. hunga abogado, hues, hues, huzgado, tur kos pareu. Kiko ta sosodé kuné? Pues e ta hink'é, dunando e e tarea aki, e ta hink'é den un situashon, na mi punto di bista, poko fèrfelu tambe. Poko fèrfelu tambe. Awor, mi ta mira ku tabatin un karta tambe ku a bai pa gezaghebber James i Davika. Sí, sigur sigur. Sí. Sigur sigur. Bo por konta un tiki di e karta aki? No, e karta, e karta ta pa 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 splika ku e e algu ki ta serio. No ta serio nifiká pasobra ku tin ku wak e mas leu i no djis sigui tur lokual ku Hulanda manda. Pasobra bèrdat usted ta bisa bèrdat e por inkietá mi den problema pasobra bo ta bai trapa riba derechonan internashonal. Sí, pasobra Derechonan humano pasobra internashonal. pasobra ora bo atendé ku Tili anto keda sin atendé ku Tala ya nos tin un difikultat na Boneiru kaba yori. Sí. Ku ken sí bo ta atendé ku ken no. Ni pasobra abo ta bira abo ta husga yori Ken ken si por, ken si no, ken si ta aceptabel, ken no ta aceptabel. Sí. Y ora henter sistema di derecho humano, henter sistema democratico asina yama, bo tira den un cuesta prullenbak den cu shushi, anto abo bira todopoderoso pa wak a base di algo cu nan ta bringando cune na Hulanda cu abo no tin arte di parti den dje y no ta aplicabel pa nos en principio mes. Ke men di esey ta. E nos a mand'é, nos a mand'é so, nos a mand'é tambe mas leu, pasobra nos a mand'é tambe na organisashonnan internashonal di derecho humano pa nan ta na altura di desaroyonan, pa nan sa ku ora ku ki sigui kana nan ta e ta e direkshon nos lo sigui bring'é tambe, pasobra e pueblo tin wòrdu tin wòrdu defendé, su derechonan tin wòrdu defendé. So we also wrote to the Dutch parliament, also Dutch government, objecting to this law because it's not it's illegal and above the the rights, it's against the rights of the Bonairean people. It's it's very it's unacceptable and we expect the politicians to support to to defend the people and they're very quiet. We never could understand that. E ta un lei ku a pasa, ku ta na bigor? Lei ta kanando. E ta kanando. Sí, e gobièrnu hulandes a trae kaba. Anto ke nan a mand'é, nan a mand'é Tweede Kamer, despues bai Eerste Kamer. Kei e ta den proseso. Kei nan a bai It's a akuerdo ku. proposal to do. Sí, pero nan a trae lei kaba. Awor e lei ta kanando e kaminda. Exactly. Kaminda ku tur lei tin kana, tòg? Nan a ankra nos den Konstitushon hulandes bo kòrda ku nan a traha un lei. Den 2015, mi kasa 16, anto nan a kana dos aña, tres aña, te 2017 nan mester a tuma gobièrnu kinan pa pas'é. Nos pensa hende nan a usa kinan pa pa bisa ku nos a eens, anke ku nan tin mester nan, ta djis pa nan bisa pasobra na Hulanda nan vota p'e, nan por vota p'e kinan pa para lei, start lei. Si, esei ta e e kos. Kamente den direkshon e lei a kanando awoki. Exactly, and now is the time for the speak up, the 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 public and the politicians of Bonaire should speak up now to be to to actually make um objections, that is what the process is, and if no one object then it goes, so it's si, so so we can't understand why the people would vote for those politicians who can't do that, who wouldn't do it, why, why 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 the politicians doesn't defend the people. Because it's, it's, it is illegal and, and they should object. Anto mi sa, Vicky, Davika, mi sa ku Davika tin un artíkulo ku Davika a skirbi relashoná ku esaki. Ki Davika por konta nos di e artíkulo ei? The article based on the same arguments that's against international law and it's you could hardly um our, our populations are very small. Let's for example in 2004 we had 10,080 people. Can you imagine 2004 we had 10,080 people and now you could say we have 26, 27,000 but uh, Statia has 3,000 and Saba has 2,000. How can we ever justify? Do we have a, a terrorism problem on this island? It is it's unjustifiable. It, it is illegal. I keep saying the same thing, but my, my, my column is in the, the St. Martin Newspaper. I write and then the extra newspaper translates it and put it in the, it's called Bonaire Under the Lens and Beyond. And these articles comes out every week and explaining what is happening in Bonaire to the English-speaking world. Because our press in the English, in Bonaire, which is the Dutch press and the English press, do not publish these objection letters from, or any letter from our organization, Bonaire Human Rights. And also, and when, like Bonaire New, for example, write something, the last we had an objection that they wrote something inaccurate to what we are doing in the United Nations, questioning what we are doing, but they have never reported and sent out our press. So our point is to go into the English-speaking world through the St. Martin newspaper, Bonaire Under the Lens, and these articles explain all the things that are happening on the island. And this is the law. This reflects this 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 column reflects James' letter to the ministry, the Dutch ministry. It reflects the letter to the governor, the Bonaire government governor who took the, who automatically will get a law without juristic legal intervention. So he will be the god to make laws and rules who's wrong or right. And so it gives the outside world attention to our issues on our island. So that's basically the same letter as the issue that we had in the Papiamento objection to the Dutch government, the ministry, the Tweede Kamer, and also the governor of Bonaire. Of Bonaire. Ok. Ta interesante pa sa ku e otro islanan ta mir'é, ku Statia ta mir'é, ku Saba tambe ta mir'é, serka nan ku algu ku tambe ta den man di e commissioner nan di e dos islanan ku ta huntu ku Boneiru den e boto. E gezaghebber, no? Si, e commissioner ta. Ah, si, ok, komisario di Reino, si, komisario di Reino, si. No, no, e governor. E governor, Mr. Bisa. Si. So they're employed by the Dutch government, or let's say the king, the monarchy of Holland. So they will always follow instructions, and that's the power they have on the people. And that's not democratic, and that's against international law. That's a problem, that's the issue why our organization gives the narrative that what we speak is not compromised. Because most of the organizations that is funded by the Dutch government or the Dutch institutions are compromised. And it happens on Bonaire, it happened in Statia, and it's happened in Saba. When the Dutch government or the Dutch institutions gives money, you cannot speak against their laws. So that's why we have never received or never applied for government funds, because our narrative will be compromised. That's why we sit in this chair, that's why we went to the United Nations, that's why we could sit in the highest level of the United Nations and speak up, because we are uncompromised and we defend the people of Bonaire without an agenda. James, bon pa bo. Ripití? Pa bo refreská e orea, oido di nos skuchadónan, esnan ku ta sigui nos, ku e parti ei ku Davika a trese dilanti. Si. Si, tabata, ik a splika ta ku tin hopi duda òf diskushon over di nos kosnan, pero e motibu ta ku nos por yega asina leu, nos por yega i bisa nos narrativa, ku bisa kiko e pueblo ta sinti di nos banda, di nos manera i di e, lokual ku nos ta informashon ku nos ta ta pasobra nos ta independiente. Independiente signifiká ku nos ta fondo, nos ta finansiá pa gobièrnu hulandes. Pasobra nos ta finansiá gobièrnu hulandes signifiká ku bo tin ku wak kiko bo ta skirbi òf kiko bo ta reklamá, pasobra nan ta tin nan ta patras pa wak kon bo ta hasi kos mas nèchi posibel pa no trese e realidatnan straight i direkto dilanti. En den kaso, talbes nos por yega, esei tin hopi diskushon, hasta un A artíkulo si, mi ta kòrda. Resiente di korant hulandes ku bisa si, pero ken nai aki na asina so gobièrnu hulandes nan ta representá, pero nan no sa ku Nashonnan Uní tin un parti di sosiedat sivil ku ta nos. Ku tin un bos tambe. Mas aleu ainda, nan ta kuestioná kon e grupo e por ta ayanan, ta ken ta finansiá nan, kon bin nan por ta te ayanan n'e momento aki. Sí, sí, esei ta, pasobra nan a kustumá tur hende den un sistema di pensa, den un struktura, pa bo ta seka nan, pidi nan limosna, nan rodia nan dilanti, pa anto pa nan bisa bo ki tin hasi. Apesar nos sinta awe tardi kinan. Sino Nos tin hendenan ku ku ta tin kurashi, tin pensamentu ku por a yega mas leu, pero nan mester keda dependé ku nan. Pero nos tin kamindanan ku por kana riba nos mes komo sosiedat sivil, ku nos mester mashá, pasobra no mester nada eigenlijk pa nos yega yanan, i nos a yega pasobra nos a yega a base di derechonan, a base di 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 e realidat i a base di nos mes forsa den hopi ta. Tin hende a yuda nos aki aya, pero nos nan no ta yuda nos pa bisa nos, ey, bo stima aki. No papia over di koki na Boneiru. No bisa na Boneiru edukashon di un problema. No bai reklamá esei internashonalmente. No papia esaki, mion bo keda ketu. No, nos ta bisa e kos manera ta, anto pa p'esei, anto esei ta e desishon ku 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 nan no por komprondé ku nos tin e forsa ei, ku por a yega einan, awo ke as tin pruebanan ku nan mes a haña ku hopi nan ku a purba a keda ketu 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 ketu. Sí, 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 sí. Ok, nos bisa riba e oloshi, nos tin sigur dos minuut mas ku nos tin ku bai. E direktor ta mustra mi un dede. Awo ami no. Un tempu extra. E mira mundial, e mira mundial, e mira mundial na duna na duna un tempu extra den mundial. Direktor ta mustra un dede, ami no sa konta bon, dus mi no sa presis kiko ke men ke dede ei. Pero No, bo sta ta bek na Boneiru. Kiko ta e siguiente pasonan? Bon, e siguiente pasonan den un minuut i mei, dos. Kòrtiku, kòrtiku, e siguiente pasonan. Si, e siguiente paso, nos ta sigui kòmbersá despues, pero lo mes, si, e parti internashonal ku nos a pone hoy pa bai riba e lista, e derechonan, boi derechonan humano tambe. Davika ta sey Davika lo keda mantene cune stret pasobra esey a yega asina leu y nos sigue cana cune pero banda esey nos a bin bek Boneiru cu intencion cu pa bay eleccion otro aña pasobra nos ke tin un bos politico tambe pasobra pueblo di Boneiru hopi un gran parti ta scucha politiconan papia anke nan a splica nan e mesun cos cada aña e lasto dies añanan nan ta scucha nan tog so nan ta kere nan tros. Na kere nan trobe, a nos a duna otro un posibilidad pa scucha otro bos politico, esey nos lo bin haci, nos lo bin haci los fe otronan cu ta tin riba nos mes, nos ta ban ni mara, ni banda, ni nada di haber cu ni otro partidonan, ni origen di ni otro partido. Kena tin un alternativa biaha aki, nos ta duna nan un chance pa por wak un otro manera di atende na Boneiru e parti politico. So locual nos a traha peki tur e aña nos ta bay laga nan papia pa nos, pasobra nan a mustra caba. Kon nan ta hasié, kon nan no ta hasié, ke nos ke ta aiden tambe pa sigui papia i sigui traha riba lokual nan nos a logra internashonalmente, nos a logra kosnan kami Hulanda su oreas habri, eskucha, bai mira hulandesnan den Nashonnan Uní saka be abou ora ku nos a lansa pregunta. So nan sa e pregunta no por a yega einan nunka via niun politiko di Boneiru ni otro isla. Nos a logra ku nan esei. Ku nan nos a sigui traha pa nan haña rèspèt bèk pa nos. Úniko kos nos mester pa nan haña rèspèt pa e pueblo aki, anto e pueblo aki haña chèns haña chèns di hala rosea pa nos yunan, nos nietonan tin un futuro. Na e momento aki esei no t'ei. Mi mester kiko nan ke bisa mi, e no t'ei, pasobra tur kos ta dominá i kontrolá Externamente. Nos mester haña nos forsa bek komo pueblo, esei nos ta bai sigui ku e parti internashonal di derecho humano ku riba e lista, pero banda nos ta bin nos ta bai papia den politikonan tambe. Nos ta duna nos ta duna e pueblo tambe chèns di tende e parti politiko di nos parti. Anto por ta ori huntu nos lo bai yega na union ku otro i komo di otro kiko nos tin realmente tin hasi pa Boneiru, pa Boneiru hasi e kambionan nesesario Pa un bia mas pa nos yunan, nos nietonan. Danki. Sí. Davika, Sí. na abo Sí. pa sera e programa Sí. awe. Oh, wow. Okay, thank you everyone for listening to Nos Berdad. It has been many, many years, over nine years, I think, we have been having this radio program. And so we are very happy. And thanks to um, Voice de Bonaire and you have a good evening. Thank you.